I sad tu su bili sportisti svi mirni, staloženi, već su bili na balkonu, oni sve to znaju. A ja koja se tresem, ja koja ne mogu da se obuzdam, ja koja hoću da skočim tamo, ja koja ne mogu da... Ne ponašam se baš najbolje, jer prosto ne mogu to da... Ne mogu da se... Sad kad bi neko mogao da me uhvati, ako da me smije, nije šanse bila. To samo eksplozija emocija, euforija. Da sam mogla da se stvarno... Mislim, vjerojatno sam pričala hiljadu puta, ja stvarno doživiš to da se zaletiš, da skočiš u masu na balkonu i to je to, ti si pobednik. Kao, osjećaš se kao neko uzvišeno biće u tom trenutku, ali to je stvarno jedan bio trenutak koji sam ja isto zamišljala. Ja sam došla, ne znam, možda par mjeseci pre sela tamo ispred balkona, rekla, ima da se popenjem, pa makar crkla tamo. I tako da sve je bila pripremljena.